yn barod I feistroli'r iaith nesa. Croeso I Gymru. Alun Wyn Jones. Defro! Callum Scott Howells. Iaith ar daith. A Melanie Walters. Dogs in my mind. Gyda chefnogaeth ei hyfforddwyr brwd. Croeso I Gymru. I'r gog! Digon o ganu. Lawr ar lan y môr. Lot fawr o chwerthin. A gweithgareddau diri wrth ddagelu hanes ei Cymreigdod. Oh my god! Cyfres newydd, Iaith ar Daith. O Sul ar S4C, S4C Click a BBC iPlayer. Rwan, darllediad gwleidyddol gan y Ceidwadwyr Cymreig. Dylai bywyd yng Nghymru fod yn well, ond ar ôl 60 o flynyddau o lafur, gyda chefnogaeth Plaid Cymru, mae gormod o bobl yn teimlo'n siomedig. Dyma beth I chi wedi bod yn dweud wrtho ni. Ni sy'n bwyd o Cymru, a bydd cynllun ffermio llafur a'i chodiadau treth y Llywodraeth yn dreifo ni mas o fusnes. Mae disgyblaeth ysgolion yng Nghymru ar ei hisaf erioed, ac mae lefelau presenoldeb yn ofnadwy. Nid yw Llywodraeth Llafur Cymru yn gwrando ar athrawon. Mae rieni yn cael trafferth talu am ofal blant, ac mae myfyrwyr yn gweld costiau'n codi a chyfleoedd yn diflannu. Mae economi llafur yn methu pobl ifanc Cymru. Mae rhestrau aros yr NHS yng Nghymru yn llawer hirach nag yn Lloegr. Mae cleifion yn cael ei gadael I ddioddau am flynyddau. Mae treth dwristaidd, treth swyddi a chyfraddau busnes uwch nag yn Lloegr yn bygwth tafarndau a siopau yma yng Nghymru. Yn yr etholiad yma, rydyn ni angen rhywun hefo'r weledigaeth I arwain Cymru mewn I dyfodol newydd. Yn wahanol I bleideiau eraill, mae gyda ni gynllun I drwsio Cymru. Ar y diwrnod cyntaf, byddwn ni yn datgan ar gwfwng iechyd I helpu yr NHS. Byddwn ni yn rhoi mwy o arian I ffermio, dylai treth fferm teuluol llafur a chreu cynllun ffermio newydd gyda ddiogelwch bwyd yn gynalog. Byddwn ni yn gostwng a drethu busnes a fusnesau bach, dylai treth dwristiau llafur a cefnogi ein tafarndau, strydoedd mawr a sector lletygarwch. Byddwn ni yn adfer disgyblaeth mewn ysgolion a rhoi pach a cefnogaeth I athrawon hefyd. Byddwn ni yn sicrhau bod rhieni yng Nghymru yn cael yr un cymorth gofal plant a theuluoedd yn Lloegr. Tra bod pleidiau eraill isio ehangu'r Senedd, da ni yn erbyn hynny. Byddwn ni yn ei wrthdroi dylai terfyn cyfflymdir I gael milltir yr awr a stopio gwario arian treth dalwyr a'r gefnogi mewn fudwyr anghyfreithlon. Byddwn ni hefyd yn gorffen gwastraffu arian ar swyddfeydd dramor a prosiectau di-fydd. Yn syml, byddwn ni yn rhoi Cymru a pobl Cymru yn gyntaf. Felly, gyda'n gilydd, gadewch I ni drwsio Cymru.